Худуоһунньук Иван Попов талаана кэнчээри ыччаттарынан салҕанар, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэр. Бүгүн Поповтар үһүс көлүөнэ худуоһунньуга талааннаах уруһуйдьут, республикаҕа сэдэх идэлээх реставратор, Саха Республикатын култууратын туйгуна Иван Попов 55 сааһын туолар бэлиэ күнэ. Сиһилии Тааттатааҕы биирдэлээхтэрбит устубут матырыйаалларыгар. Хадаайы сирэ-уота Поповтар аймахха ураты иэйиини уһугуннарар, саҥаттан саҥа үрдэллэри дабайарга үктэл буолар ытык түөлбэ. Тоҕуһунус сыллар саҕаланыылара эдэр киһи Иван бу кырдалга үйэлээх түмэл түстэнэрин туһунан кэскиллээх кэпсэтиини истибит дьоллоох. Туманы аһалларыгар ити мин суорна моллан аһаллар баарын мин аҕам көрдөрбүтэ. Бу Хадаайы иһигэр манны музей аһыахханаада диэн. Суорна молланы манна дьон кэлэлли талалларыгар баар этим. Улем бу орукку иһитинэн еще баашыр кырдьык. Урут манна пионер лааҕыра баар этинэн. Тайылҕата кырдьык кырыһыбай баашыр туохта ыраас уонна туох туохатыгар киирэр. Иван Иванович удьуорунан бэриллибит уруһуйдуур талаанын Дьокуускайдааҕы художественнай училищеҕа, Красноярскайдааҕы институтка үөрэнэн сайыннаран, иллюстратор, реставратор, скульптор, икона суруйааччы курдук сэдэх идэлэри баһылаата. Биһи музейбытыгар бу Иван Иванович 13 үлэтэ бар. Скульптура түр 2012 сылта ити көтөрдөр мөккүрдэрэ индиэн үрдээх биллэр көстөр үлэлэри оҥортоон биһиэхэ бэлэхтээтэ. Алампа Хопронов көмүллэ сатар иһигэр эмиэ маалай скульптура быһыытынан үрдээччи бу үрүҥ туллук мөлбөстүүр диэн атрибуттарын оҥорон турар. Хас биирдии айымньы баай ис хоһоонун, умсугутуулаах сэһэнин Иван Иванович үлэлэригэр сэргии көрөбүт. Бырааппын кытары уруйдааппыт туохпут балаҕан Иван Васильевич балаҕана Дмитриан туттубут тыынча 805 сылдаахы тутуллубут балаҕан. То манна тугун этиим этэ Павел кэпсээринэн бу Дмитриан бу курдук кирилиэс туохтаабыт. Бэйэтэ проектан оҕорбут этэ. Онно бу манна турбата сабыллар. Холор манна көмүлө көмүлө хабыллыбат паттаны кини маны хатаастан тахан сабар эбит. Егер бу бир өттө икки хохтоох нуччоҕо. Нар манна таатибит найда дьон таатибит Павел руйдаппыт маннык баар. Нар балон дьон таханан олороллор кэпсиирит. Үөрэҕи сырдыгы тарҕатарга анаммыт саха норуотун дьолугар ытык Тааттаҕа кэлбит Дмитриан аҕабыыттан силис тардыбыт удьуор утум уруһуйдьут Поповтар ойуулуур дьүһүннүүр искусство сайдыытыгар кылааттара тугунан да кэмнэммэт. Кэнчээри ыччакка тиэрдэр, үйэтитэр соругу Иван Иванович дьоһуннаахтык салгыыр. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.